Niat nikah ibadah, menjalankan syariat ajaran agama Islam, sunnah Rasul. Halo teman-teman, balik lagi sama gue Asbi, dan kali ini gue bakal ngasih sound effect dari wedding ring yang biasa gue pakai sih. Dan ini cukup banyak gue kasihnya. Buat yang mau download bisa download dari video YouTube ini atau juga ada link di deskripsi ya. Dan nanti kalian bisa atur sendiri kayak speed duration disesuaiin atau misalnya digabung-gabung sama sound effect lain, itu juga oke banget. Jadi langsung aja ini dia. Segitu dulu kayaknya, terima kasih.